TTAADC haphangni twi tei bubagrani naikolmani twi no tini Belbari sub zonal ni twi 10 ta VC no tini thwngmungni manwi tei khelani cricket ni hoite volleyball hoite chai nini bebak thwngmungni hakoro tei ludo rok abo thwngjaknai manwi tei drugs nainani katirina bagwino obo hai bubagrani uansukmung rok khaijagwi tongo. Tini 10 ta VC no Belbari sub zonal ni twi no baksa kha joto VC ni chairman ni yaktwi no tini yaphari rwkha lukurokni thani yaphari rwna bagwi. Khwnani tamo sa. Tini tam tam malangkha oro Belbari sub zonal wngwi norok je chairman rok tini phai. O, tini chwng Belbari sub zonal o phaiwi chini oro je khelani tabuk tam hwnai nini bat, cricket bat, hwnkhe volleyball, football, hwnkhe Chinese chokha rok, badminton, ludo rok, oborokno chwngno ADC haphang chwngno tini o Belbari sub zonal theke chwngno VC wise khe rohorkha ta. Koijon aro chairman rok phai tini oro? Maximum oro 10 jon chairman no tongo. 10 ta VC. 10 ta VC ni sini. Jotono malang bai kha? Jotono malang kha. Tam tam tong na tini je malang mansa? Tini tongmani hingkha khe cricket bat tongo, ludo tongo, badminton tongo, volleyball, hingkhe football, Chinese chokha, dabba. Obo khe ki TTAADC theke da rijak obo? TTAADC theke chini babu ta. Basi bo rwkha. Hingkhe basi tongo, football ni basi. Football pump rwjaknai. Hingkhe pump rwjaknai bo tongo. Kunu naharmung tong je manwi je tini omo hai khe rwmani tei lukurokno? Obo khe tabuk naharmung khe obo hai wngnai. VC wise khe chwngno bagdi hinwi jara naki o tabuk thwng kwrwng rok thwngnani bagwi ba chwrai rokno utsaho khainani bagwi, aboni bagwi borok ADC haphang chwngno twi bak kha ba. Mairinai puilano chini media persons rokno tai hambai, tini joto VCs ni chairman rok tini oro Belbari sub zone ni under o je VC tongmani, chairman rok phaijak. Chwng kwrwng kwrwng thaio je team tongmani, je interested romwi nadi football phano wngthung, cricket phano wngthung, volleyball phano wngthung, obo hai varieties, jeta sports so items o je interested borokno chwng, player rokno, team rokno chwng bak kha ang. Abono karwibo taisa manwi khwnwi bara tongkho, abono hwnkhe tabuk chini 10 ta VC ni chairman rokno tini yapharwi rikha, borok taisa jodi no karjagwi kebo tongkha bongni VC ni under o, aborok, abo hai player ba team rokno borok thangwi bagwi nai. Oboni bagwi belai no hambai ma rio chini Maharaj no, chini Bubagra no, tai chini TTAADC ni Honorable Chief Executive Members no, je obo hai khe thwngni jeta nokhlao chini chwrai rokno gwdalwi tubunani bagwi jeta lama phunugwi rimani. Chini naharmung TTAADC ni plus Maharaj ni naharmung khe abono drugs bai hakchal di tai thwngmung bai gwdalwi tong di hinwi no. Obo hai khe chini chwrai khonai rokno games and sports o kwbang khai kwrwngwi tongthung hinwi obo hai items rokno rijagwi tongo. Taklai hai o VC o rwma hai kunu ekta, obo VC o je history o riya kho. Obo hai swk kwbang khe jeta riwi tongmani. Romwi nadi kaisa kaisa VC o football 10 ta, volleyball 10 ta, abo hai khe joto kwbang kwbang items rijagwi tongmani abo kisa kok ya. Aboni bagwi taisa haino hai Maharaj no hambai.